96 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ suhˍ te leh k'awˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. 97 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve, 96 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ suhˍ te leh k'awˇ hk'a gaˬ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo g'a yuˬ-a veuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Tanˇ tuˬ yonˍ veu laˇ leh, yawˇ ve bon yehˬ hk'aw laˬ-oꞈ. Daꞈ kehˬ shehˍ hpaˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo boˆ taˍ-oꞈ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ kawꞈ cheˇ chehˇ-oˆ. Hpu tanˇ maˇ g'a tanˇ ve aꞈ, ha lehˬ ve Hkriꞈ yaˇ, hpu tanˇ maˇ g'a keu ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ g'aꞈ ca ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ shu piˇ laˇ ga laˇ k'oˆ ve htaꞈ ha lehˬ leh g'aꞈ k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh cawˬ maˇ jaˇ-oˬ law. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ heˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpu shi caˇ haˍ ve aꞈ pa taw leh naˍ, maˇ heˆ leh hpu tanˇ shaw hk'e jaˇ ve aꞈ pa taw leh naˍ, maꞈ yaˇ hpfuhˇ kaꞈ g'a k'awꞈ keu leh, bon yehˬ kaꞈ g'a k'awꞈ keu ve maˇ jaˇ-oˬ ve pa taw, ca dawˇ maˇ tawˆ-o leh, chi hk'e hpehꞈ la ve naˍ maˇ shiˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, tanˇ ve luˬ ve maˇ paˇ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ na g'a tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hehˆ paˍ ve chaw mawˇ hkawˇ, tawˇ naˉ hkawˇ chi hk'e cawˬ ve le. Teˇ naˍ liꞈ pyawˬ gaˇ k'o, teˇ mi zuhꞈ piˇ-a ceˇ. Nawˬ zuhꞈ muiˉ k'ai ve teˇ hkui lehˬ nawˬ pyawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi pyawˬ gaˇ k'o, ngaˇ ca biˇ-a k'oˆ ve law le. Teˇ hk'awꞈ pyawˬ gaˇ k'o, nawˬ hpu chi ma ma hk'a lawˬ-e ca hpoˆ-a taꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ teˇ co-e pyawˬ gaˇ k'o lehˬ, shu htaꞈ tanˇ piˇ ga piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hehˆ paˍ chaw teˇ hpaˍ yehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇ miˬ le, Britain ve England mvuhˇ miˬ ve ဝန်ကြီးချုပ် lonˉ awˬ piˍ hpehꞈ taˉ ve Winston Churchill, yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ca g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ hu ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui lehˬ shu htaꞈ piˇ ve tanˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na ve a shaꞈ htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ kaꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Caˬ buˉ ma naˆ hkawˉ ma Mother Teresa aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Nawˬ lehˬ shu htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh che peu-a ve teˇ hkui, laꞈ sheh che peu-a ve teˇ hkui, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ-oˬ k'oˆ ve. Nawˬ piˇ-a ve aꞈ pa taw, nawˬ dawˇ ve awˬ nawˬ poˆ tehˉ hk'aw ve kuˉ pi hk'aw ve yawˇ-e yoˬ tehꞈ nawˬ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la ve tehꞈ, chi awˬ naˆ hkawˉ ma lonˉ caˬ buˉ ma Mother Teresa k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ 20:35 awˬ hk'aw lo piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ. G'a ve aꞈ kehˉ le, taˍ ve ponˬ ve leuˉ leh naˉ neˬ piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ bon g'a ve yoˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ jaˇ ve ဗုဒ္ဓဘာသာ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo piˇ ve tanˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le k'oˆ yuˬ k'oˆ ve, luˬ chiˆ luˬ hkeꞈ paw myaˇ mehˍ, shu haꞈ paˍ maˇ ve ceˇ, tanˇ piˇ ga piˇ puiˉ ve chaw, k'o yawˇ ve nyi ma kehˬ ve aꞈ pa taw, yawˇ ve nyi ma kehˬ ve awˬ chawˇ geh ceh tiˉ yawˇ g'a te tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ meh bvuhˬ leh mvuhˇ toˍ miˬ toˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu aꞈ ga piˇ puiˉ ve pa taw, kawˆ kuiˬ hkiˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh, a shaꞈ teꞈ sha tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ k'o, a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon a ciˉ kaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ cawˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ဗုဒ္ဓဘာသာ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve law le, သီလနဲ့ ဒါန မပါ သေခါမှသိ le, ဖိနပ်နဲ့ ရေဘူးမပါ နွေခါမှသိ, သီလနဲ့ ဒါနမပါ သေခါမှသိ, maˇ tanˇ maˇ luˬ k'o yawˇ hui suh laˇ k'o, oˇ paˉ teˇ paˉ awˬ bon maˇ g'a tehꞈ ဗုဒ္ဓဘာသာ chi hk'e te yonˍ ve pa taw, tanˇ puiˉ luˬ puiˉ k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve chi, ဗုဒ္ဓဘာသာ awˬ hk'aw lo yehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shu aꞈ piˇ ve tanˇ ve ga ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve tcuhˉ kuiˬ ca cawˬ taˍ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 38 awˬ hk'aw lo, shu htaꞈ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te piˇ ve k'o, nawˬ hui htaꞈ shu k'awꞈ kawˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui peꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˍ tuˬ uiˍ ve kawˍ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ nyiˉ keu heˆ keu leh, nawˬ hui ve taˇ peuˬ hk'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui shu htaꞈ kawˍ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htawˇ k'awꞈ kawˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi ve k'o, piˇ a k'o g'a ve law k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ ca tawˆ e ve le. Nawˬ piˇ ve hk'e le k'awꞈ g'a ve, g'a ve k'o a ciˉ jaˇ k'oˆ ve naˉ, hiˉ kuiˬ nyiˇ kuiˬ leh kawˬ tuˬ uiˍ ve leh kawˬ laˇ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw taˉ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka nehˉ 10 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Yawˇ htaꞈ ha lehˬ ha k'a ga piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 98 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˇ ehˉ 7 leh 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ nyi-a k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Tanˇ tuˬ yuˬ veu laˇ leh yawˇ ve bon yehˬ hk'aw laˬ-oꞈ. Daꞈ kehˬ shehˍ hpaˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo boˆ taˍ-oꞈ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo kawˆ cheˇ chehˇ-oˆ. Chi ve awˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve taˇ heꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve taˇ heꞈ te chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ tuˬ cawˬ a cawˇ le k'o, tanˇ tuˬ yuˬ veu laˇ leh yawˇ ve bon yehˬ hk'aw laˬ-oꞈ. Bon yehˬ hk'aw laˬ k'o, laꞈ feu laꞈ jaˬ taˇ laˬ k'oˆ ve, tanˇ tuˬ ve hpu taˇ yuˬ veu laˇ k'oˆ ve, hpu taˇ kawˆ vuiˇ suhˍ k'o lo hpanˍ k'ai laˇ k'o, maˇ g'a keu piˇ ve maˇ cawˬ jaw laˇ. Yaˇ ehˉ htaˇ lehˬ cawˬ ve yehˬ, hpu taˇ vuiˬ caˇ sheˍ ve law, hpanˍ k'ai tcuh ve yehˬ. Awˬ yaꞈ taw puiˉ ve chaw k'o, maˇ heˆ heˆ kaꞈ chi hk'e te leh k'awꞈ te tuˬ ve le, maˇ cawˬ cawˬ kaꞈ. Hpu loˍ jaˇ ve chaw k'o, k'awꞈ hkaˆ keu leh awˬ hk'aw ve k'awꞈ hkaˆ tawˇ naˍ teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ naˍ maˇ shehˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lehˬ taˇ cawˬ piˇ naˉ. Hpu taˇ shaw la ve, bon yehˬ lo laˬ ve hpu taˇ maˇ yuˬ veu laˇ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon yehˬ lo laˬ htaˇ k'o, tanˇ tuˬ g'a yuˬ veu laˇ ve k'oˆ ve. Oˇ, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve hpu peuˬ jaˇ. Taˇ ve teˇ teˇ, shaw ve teˇ teˇ, g'a keu ve teˇ teˇ, awˬ hkawehˇ chaw myoˇ nehˬ liꞈ hpu cuˇ yehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ hawˉ hk'aˆ kaꞈ ceˇ, yaˇ miˇ kaꞈ ceˇ, yaˇ nehˬ kaꞈ ceˇ, yaˇ ehˉ kaꞈ ceˇ, paw la ve oˉ k'oˍ teˇ shehˍ ve kaꞈ ceˇ k'oˆ k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ tanˇ tuˬ teˇ teˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Oˇ, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ geh taˇ loꞈ e mehˍ, hpu taˇ g'a keu jaˇ mehˍ, hpu taˇ keu kuiˬ maˇ jaˇ mehˍ tehꞈ shu k'oˆ daꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ k'oˆ k'o, taˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, nawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi maˇ biˇ lawꞈ sheˍ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ, nawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve maˇ heˆ sheˍ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ taˇ ve luˬ ve k'oˆ ve chaw, hpu taˇ taˇ ve, mawˇ taˇ ve, awˬ yanˇ ca chiˇ aꞈ ve ceh maˇ heˆ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ-oˬ ve k'oˆ ve teˇ pawˆ tiˉ biˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ ve leh tanˇ ve luˬ ve htaꞈ te-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ nawˬ te biˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve taˇ heꞈ kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ hpeuꞈ maˍ e ve pa taw, teˇ ceuˬ te-a leh chi hk'e te ceh biˇ ve awˬ bon g'a kuiˬ lehˬ, tanˇ ve luˬ ve hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te g'a tanˇ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a tanˇ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e ve nyi ma g'a te taˍ tanˇ tuˬ le. Tanˇ k'o awˬ bon hk'aˬ hk'e g'a tuˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn nyi chi shehˆ maˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te tanˇ leh oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ le. Tanˇ tuˬ ve hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ le. Hk'aˬ hk'e ve hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ le k'oˆ ve chi na nyi hkawˇ cawˬ la ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve awˬ ngaˇ maˬ cawˬ le. Ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon g'a tanˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon g'a tanˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma loꞈ e taˍ le k'oˆ k'o, 10 pun teˇ pun, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve awˬ lawn, Maˍlaˍhkaˇ liꞈ 3:10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. 10 pun teˇ pun lehˬ G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ g'a piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui 10 pun teˇ pun ve g'awˇ shawˉ te ve awˬ yanˇ htaˇ, Shaˍlonˉ naˍ taˍ paˇ yawˇ maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ keu taˍ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ shaˍ laꞈ geh laˬ ve ceˇ. Shaˍ laꞈ-oˬ, nawˬ 10 pun teˇ pun maˍ laˇ teˇ hk'e yoˬ, ngaˬ awˬ pon te haˍ jaˇ k'oˆ ve, 1000 g'a leh 100 maˇ yaˇ, 10000 g'a leh 1000 kaꞈ maˇ yaˇ, 100,000 g'a leh 10000 kaꞈ maˇ yaˇ, 10,000 g'a k'o 100,000 piˇ tuˬ ve a ciˉ ciˉ haˍ laˇ-oˬ, dawˇ nyi laˇ-oˬ. 10,000 g'a leh, 100,000 g'a leh 10,000 piˇ tuˬ ve lehˬ, shu shiˍ la ve kaꞈ hkiˉ ve, 10,000 g'a leh 100,000 taˇ tuˬ ve k'o lehˬ, maˇ shiˍ tcuh gaˇ leh g'a hk'awˇ te ve, te maˇ g'a k'oˆ ve ceˇ. Nawˬ te maˇ g'a k'o G'uiˬsha geh bon lawˬ laˇ k'o, eˍ bon lawˬ laˇ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ Teˇ chi teˇ pun te maˇ g'a lawꞈ lawꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve law. Te shehˉ piˇ ve pa taw, te a shehˉ te maˇ g'a law. Chi pa taw yawˇ te g'a ve hk'e ceh naꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve. Te g'a ve hk'e ceh naꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh bon lawˬ a ve teˇ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ bon taˇ lawˬ loˬ taˇ lawˬ loˬ, ngaˬ te g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve meh. Chi ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui teˇ chi pun teˇ pun te kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ ve, teˇ ha shehˉ leh awˬ hk'oˆ g'a laˇ k'o, hk'awꞈ piˇ tuˬ haˍ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, maˇ piˇ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve paw liꞈ mehˆ liꞈ laiˉ g'aˇ teˇ chi pun teˇ pun maˇ te g'a te g'a k'oˆ lehˬ, pu taˇ shiˉ taˇ yehˇ maˇ peuˬ shu shiˍ laˇ. Maˇ heˆ k'o shu chaw hk'awˇ ca dawˆ la la hkiˉ ve pa taw k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, a ciˉ cehˇ hk'aw te ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ le. Paw liꞈ mehˆ liꞈ awˬ meh ceh tiˉ cawˬ-a ve le. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve ka tiꞈ maˇ yeˬ G'uiˬsha. Maꞈ bawˆ leh g'a ve kaꞈ Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha teˇ chi pun teˇ pun piˇ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ ve k'oˆ ve chi shu laꞈ sheh hk'aw ve shu a shaꞈ k'aꞈ shuˉ tuˬ yoˬ. G'a ve teˇ chi pun teˇ pun Maˍlaˍhkiˆsaˍdehˆ htaꞈ piˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ yaw taˍ ve G'uiˬsha naꞈ laˇ leh g'a ve k'oˆ k'o, nawˬ hk'aˬ ma g'a kaꞈ chi ma awˬ meh taˇ hteꞈ k'oˆ k'o taˇ hteꞈ, taˇ bvuhꞈ, caˇ laˇ, goˍ piˉ lawˬ taˇ te laˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ tuˬ G'uiˬsha yawˇ lawˬ taˍ ve awˬ lawn k'o, yawˇ ve bon yehˬ hk'aw lo yawˇ ve mawˇ hk'a biˇ cawˬ htaˇ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ te g'a ve ceˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ hui Neˍhaˍmiˆ hui Baˍbuˍlonˍ mvuhˇ naw k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ teˇ chi pun teˇ pun maˇ te ve pa taw, G'uiˬsha ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ ti mi g'a te caˇ ve g'a muiˬ caˇ ve nawˬ hui htaꞈ ma te chi hk'e te ve le. G'uiˬsha ve mawˇ a chi hk'e te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha heˍ ve cawˇ laˇ maˇ cawˇ. G'uiˬsha ve mawˇ hk'awˇ caˇ cawˇ laˇ maˇ cawˇ. Nawˬ teˇ chi teˇ pun heˍ chehˇ ve k'oˆ leh Maˍlaˍhkiˆ hk'e te maˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tehꞈ k'oˆ htaˇ teˇ chi pun teˇ pun chi ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ, yawˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a bvuhˆ caˍ piˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve kanˉ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ, g'a te tuˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ yuˬ law k'o, tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ shehˆ k'aw hk'aw awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu, awˉ lawˉ peuˇ ve nawꞈ la ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ aꞈ uˉ tiˇ k'oˆ ve le. Awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu, awˉ lawˉ peuˇ ve ceˇ paˍ caˍ ma, awˉ lawˉ peuˇ ca g'a ve hpu, awˉ lawˉ peuˇ g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui leuˉ a ve le. Ha pa hpfuhˇ awˉ lawˉ g'a ve laˇ, taˇ kaꞈ awˉ lawˉ peuˇ taˍ te leh g'a ve laˇ, G'uiˬsha bon awˉ lawˉ peuˇ naꞈ laˇ ve, awˉ lawˉ peuˇ paw la ve ceˇ paˍ caˍ ma taˍ leh hpu shi mawˇ jeˬ hk'a gaˬ awˉ lawˉ peuˇ ve mawˇ G'uiˬsha yawˇ ve yoˬ. Yawˇ ve kanˉ awˬ pon g'a piˇ laˇ ve ceˇ. Awˬ nu teˇ maˬ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve awˇ maˬ ka naˉ teˇ chi hkawꞈ leh teˇ chi ngaˇ leh teˇ chi hkawꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ taˍ maˍ gehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai htaˇ, piˇ ve leh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ awˬ chawˇ te laˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ kaꞈ chi hk'e maˇ te laˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ ve teˇ yanˇ, ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ teˇ nyiˇ pawˆ feu laˇ ve yoˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te chehˇ ve chaw, maˇ heˆ k'o saˍ saˍ naꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon kaꞈ g'a tanˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tehꞈ k'oˆ htaˇ, teˇ chi pun teˇ pun awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ leh, G'uiˬsha ve saˍ saˍ naꞈ kanˉ awˬ pon chi ve lo oˇ ve loˍ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui piˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, luˬ mvuhˇ yeˇ chaw htaꞈ ga ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw htaꞈ ga ve kanˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ teˇ chi k'awˇ teˇ chi suhˍ, haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ-oˆ. Oˇ ve lehˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ piˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ leh, G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ, haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ k'oˆ ve, hkuˇ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ-oˆ. Peuˬ k'o nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ. A shu htaꞈ piˇ k'oˆ leh haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve. Saˍkehˇ kaꞈ ngaˬ ve mawˇ teˇ hkuˇ yuˬ tawˆ leh haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh ve kanˉ awˬ hk'aw lo chaw haˍ chehˇ ve, chaw tuꞈ chehˇ ve htaꞈ mawˬ k'o ga piˇ, G'uiˬsha chiˇ piˇ ve ngaˍ piˇ ve hk'e hpehꞈ leh, G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve teˇ nyiˇ chi suhˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˇchawˇma leh yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ chehˇ ve hk'e yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'o, mehˇchawˇma leh yaˇ cuˬ shi aꞈ kehˉ haˍ ve chaw maˇ cawˬ naˉ. Yaꞈ nyi k'o, mehˇchawˇma kaꞈ maˇ haˍ ve chaw cawˬ ve, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi kaꞈ maˇ haˍ ve chaw cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˍ lo shawˍ baˬ ve, fuiˍ baˬ leh haˍ jaˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve teˇ chi teˇ, 27 te leh 29 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ yoˬ law k'o, awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo tu la leh Aˍtiˉawˍ venˇ lo laˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo Aˍgaˍbuˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ tu leh, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh hto piˇ ve yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve oˇ ve lehˬ, jawˇmawˇ kaˬ Lawˇdiˆ ve awˬ co-e htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ dawˇ cheˆ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, meuꞈ ve kaˆ ve, သဘာဝဘေးဒဏ်, iˉ kaˆ htoꞈ baˬ ve, miˬ hiˆ paˆ-e ve, aˬ miˍ toꞈ baˬ-e ve, mvuhˇ haw meuˆ baˬ-e ve, maꞈ hpehꞈ leh g'a hpaw g'a jaw ve, tuꞈ hkanˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ga piˇ. Yawˇ hui htaꞈ ga piˇ k'o, ngaˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le. Chaw chawˇ chaw ga daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 12:13, Heˍbrehˇ 13:2 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ cawehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ k'oˆ ve, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo k'ai k'o, ngaˬ hui a g'aˇ teˇ caˍ laˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ teˇ caˍ laˇ ve cawˬ ve teˇ caˍ laˇ ve hk'aw laˬ k'o, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ tuˬ ve ကုန်ကျစရိတ် myiˆ jaˇ mehˍ le. Ehˉ hkanˍ suhˍ heˆ k'oˆ ve chi ca nga ve maˇ heˆ le. Maˆ chehˇ taˆ cehˆ k'oˆ hk'e le naˉ neˬ le, ngaˬ hiˉ ve kaꞈ ngaˬ meuˍ hpehꞈ la ve le. Awˬ lawn k'o, awˬ viˉ hk'aw chehˇ ve chaw hkehˉ chaw haꞈ yuˬ tuˬ ve, caˍ piˇ taw piˇ tuˬ ve, awˬ ngaˇ meuˍ maˇ lawˬ ve teˇ shehˉ hk'e g'a piˇ tuˬ ve, oˇ hk'e ve uiˍ jaˇ ve a k'oˆ ve maˇ heˆ. Vaꞈ awˬ caˍ leh a pehˍ bvuhˆ tuˬ ve a k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Hkehˉ chaw geh g'a pa caˇ tuˬ, paˇ caˇ tuˬ ve a k'oˆ ve maˇ heˆ. Ha lehˬ hk'a haꞈ yuˬ piˇ, cawˬ haˍ ve caˍ piˇ, nyi ma k'aw piˇ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hkehˉ chaw hpehꞈ ve chi awˬ လူမှုရေးအရ ngaˬ hui a luˬ a taˇ maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ-oˆ. Ngaˬ hui bon maˍ paˍ awˬ nyi htaˇ kaꞈ k'oˆ taˍ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17, 18 awˬ hk'aw lo nyiˇ pun yawˆ yan cawˇ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ g'a henˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ htaꞈ maˍ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ pehˬ piˇ cawˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ laˇ paˍ laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ. Liꞈ hpu hk'aw hteˇ k'oˆ ve le, ga piˇ, loˍ ve hk'e ga piˇ, te piˇ, te g'a ve hk'e te piˇ. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kaꞈ g'a k'awꞈ tanˇ tuˬ sheˍ. Yehˬ k'a bon lawˬ k'o kaꞈ, saˍ laꞈ hkawꞈ g'aˇ suhˍ g'aˇ hiˉ g'aˇ laˬ k'o kaꞈ, suhˍ liꞈ hpu suhˍ iˉ maˬ tawˆ-e ve awˬ hk'aw, chi ma ma keu tuˬ maˇ loˍ, nyi ma tiˉ cawˬ ve keuˆ le. Cawˬ k'o cawˬ ve hk'e, maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ tanˇ tuˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve. Bon hkawˇ g'a kaˇ k'o, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve chaw htaꞈ te piˇ tehꞈ choˬ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo htuˇ htuˇ chaˇ chaˇ shu a maˇ shuˍ ve g'a mawˬ ve te taˍ ve chi awˬ hk'aw leh, caˬ g'uiˬ caˬ jawˬ htaˇ te mi awˬ jaˇ lo cawˬ a ve a maˇ g'a g'awˆ k'oˆ ve le. Oˉ k'oˍ pui liꞈ 19:7 leh 10 awˬ hk'aw, 9 leh 10 awˬ hk'aw lo, caˬ jawˬ leh sheˆ a ve maˇ g'a g'awˆ, te mi awˬ jaˇ ve maˇ g'a g'euꞈ. Oˇ ve chaw mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ cuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, oˇ ve htaꞈ g'awˆ chehˇ ve Luˇhtaˆ ha k'aˉ jaˇ leh bawˇzaˆ ga piˇ ve te leh, yawˇ nehˬ yehˬ k'a hpehꞈ la taˍ ve Luˇhtaˆ liꞈ hk'aw lo hk'a g'a mawˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ a ve, iˉ shiˍ shaˉ k'o hk'a peu-eˬ taˇ shaˉ. Teˇ hpaˍ hpaˍ tehˉ piˇ, awˬ nu ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ laˬ leh shaˉ piˇ k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ leˬ kehˬ taˇ shaˉ k'oˆ ve, awˬ liˇ teh piˇ a ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ miˬguiˬ te ve kaꞈ, hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ k'o jehˇ, suhˍ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'o jehˇ, taˇ te caˇ k'oˆ ve miˬguiˬ htaꞈ jehˇ piˇ. Suhˍ hk'awꞈ ve suhˍ pawˆ 49 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, 50 hk'awꞈ gaˬ k'o, jeˬ kaꞈ chaw kaꞈ awˬ ceˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a ponˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ liˇ teh ve, chi awˬ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te leh chi teˇ co-e maˇ te-o ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ chi aꞈ chi taˇ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ 12:1 awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon piˇ ve, chaw yaˇ loˍ ve htaꞈ ga piˇ ve, G'uiˬsha kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ piˇ ve leh, lehˬ shu ve jeˬ htaꞈ ponˬ piˇ ve tiˉ maˇ heˆ, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon g'a tanˇ ve law k'oˆ ve chi, awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui tanˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ chi hk'e te maˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, hk'aˬ hk'e ve nyi ma taˍ leh g'a tanˇ tuˬ le. Nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 9 ka naˉ 7, g'a te ve htaꞈ pa taw te maˇ k'oˆ, maˇ te gaˇ leh te ve pa taw maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Chaw teˇ g'aˇ le a shu yawˇ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e le te-oˆ, tanˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve, nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve စေတနာစိတ်, nyi ma hk'aw leˬ ve hk'e le te tanˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, nyi ma hk'aw maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 5:1 leh 11 awˬ hk'aw lo Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ maˇ piˇ gaˇ, teˇ hkoˇ teh-a leh teˇ hkoˇ ceh yuˬ k'ai ve nyi ma hk'aw maˇ cawˬ. Chi pa taw yawˇ nehˬ te ve chi awˬ bon maˇ cawˬ leh yawˇ nehˬ kaꞈ suh k'ai taˉ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo, shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon taˇ te k'oˆ ve, shu maˇ mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo mawˬ puiˉ ve G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve pa taw, laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˉ htaꞈ taˇ shiˍ tcuh k'oˆ ve, hk'aw te hk'aw ga piˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ yuˬ k'oˆ ve shu g'uˇ suhˍ taˍ uiˍ laˇ ve a taˇ dawˇ law. Awˬ miˬguiˬ hk'oˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ lehꞈ yuˬ kuiˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˇ jaw kaꞈ maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aˇ maˇ hawˍ. Shu maˇ g'a mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, shu maˇ shiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ taˇ leh awˬ bon cawˬ-e k'o, nawˬ te ve chi awˬ bon g'a ve yoˬ. Taˍ uiˍ laˇ ve goˬ pyuˆ lawˬ k'oˆ ve chi ma mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ maˇ heˆ. Maˇ te kaꞈ hpehꞈ ve, heuˆ gaˇ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Chi ma ma te piˇ-oˬ ve kaꞈ, taˍ uiˍ ve goˬ pyuˆ ve ceh kaꞈ maˇ te laˇ tehꞈ dawˇ k'o, nawˬ taˇ ve chi aˉ hk'e le yoˬ. Chi pa taw, tanˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ chaw shu shiˍ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ 8 12 awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ, te gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ te maˇ hpehꞈ leh g'a te ve maˇ heˆ leh, ha lehˬ ha k'a te ve, shu shiˍ la dawˇ leh laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ meh paˉ maˇ shiˍ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ yuˬ leh a yehˇ hk'aw ga leh te piˇ ve leh awˬ hk'aw leh, cawˬ maˇ ve htaꞈ maˇ heˆ. Cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ nyi, te gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, te gaˇ ve nyi ma oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ nyi ma nyi ve pa taw, nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e le te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ, chi hk'e tanˇ ve luˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te ve pa taw, aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a tuˬ le. Tanˇ ve luˬ ve htaꞈ te leh G'uiˬsha geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e awˬ bon g'a tuˬ le. Chi awˬ hk'aw lo teˇ maˬ ngaˬ hui ve co hpawˇ ha hpawˇ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi leuˉ leh tcuhˉ kuiˬ naˉ la ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ na yuˬ chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ ngaˬ hui yehˬ baˬ hpaw baˬ piˇ a ve hk'e le hpehꞈ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ hui ve caˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ awˬ pfuhˇ ma maˇ caˇ tcuh laˇ k'oˆ ve, ngaˬ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ ve, co ha ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ve yoˬ. Nyi ma ve awˬ bon, စိတ်ဓာတ်ရေးရာ စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာ nyi ma ve awˬ bon k'o aˬ htoꞈ ma g'a le. ငွေကြေးနဲ့ပတ်သက်သော လွတ်မြောက်မှု, hpu shi htaꞈ caˉ daꞈ leh ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Tanˇ ve luˬ ve pa taw nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve maˇ cawˬ leh, nyi ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma sha chehˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve k'o k'o, nawˬ chi awˬ bon shiˍ puiˉ ve nyi ma nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hpu shi htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma nyiˉ ve le, ဖိစီးမှု nyiˉ ve maˇ cawˬ ve, peuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma cawˬ a kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh puiˉ la ve, oˇ nyi hk'aˇ suh-oˬ, nyi hk'aˇ suh-oˬ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ la htaˇ lawˇ hpaꞈ teˇ hpaˍ mehˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi mawˬ puiˉ la ve, peuˬ k'o a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ la ve, nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma hpawˇ chi hk'e le ve awˬ bon htaꞈ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh hpu shi mawˇ jeˬ mawˇ jeˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh aˬ htoꞈ ma awˬ bon k'awꞈ g'a la le k'o, siˉ kanˇ awˬ liˇ cawˬ la ve, awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ tuˬ ve awˬ liˇ daꞈ la ve, leuˉ leh ngaˬ hui piˇ a ve kehˉ awˬ leuˉ k'awꞈ g'a ve le, 30 pun 60 pun 100 pun, awˬ miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce k'o awˬ bon chi ma ma k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve chi, Luˉkaꞈ liꞈ 6:38 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, hiˉ keu, nyiˇ keu, nyiˇ keu leh jawꞈ keu laˇ tuˬ ve awˬ bon piˇ ve aꞈ kehˉ awˬ bon k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon leuˉ leh k'awꞈ g'a ve, ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ leuˉ leh k'awꞈ g'a maˇ ve hpu shi teˇ hpaˍ ca g'a ve aꞈ taˍ teˇ chi le g'a ve teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpu maˇ cawˬ la ve aꞈ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ-oˬ. Hpu cawˬ maˇ jaˇ ve aꞈ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ ve, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ lawꞈ ve awˬ bon k'awꞈ g'a ve, hpu shi htaꞈ caˉ daꞈ leh daꞈ jaˇ ve စီမံခန့်ခွဲမှု, awˬ bon cawˬ ve hk'aw hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ ve le k'oˆ ve chi, nawˬ shiˍ ve pa taw maˇ peuˬ cawˇ ve aꞈ maˇ peuˬ-o ve, yehˇ ve kaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ g'a ve, maˇ dawˇ law taˍ kuiˬ lo g'a ve awˬ bon laiˉ ceuˬ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi lehˬ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo k'awꞈ biˇ la ve k'awꞈ daꞈ la ve htaꞈ g'a k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui nyi ma leˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ piˇ a lo te g'a gaˇ ve le, nyi ma leˬ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ la ve, ha k'aˉ puiˉ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ la ve, kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ g'a ve chaw hpehꞈ la ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve awˬ shinˉ daꞈ ve awˬ liˇ pehˬ piˇ aˉ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ la ve, ngaˬ hui dawˇ cheˆ kuiˬ awˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ g'a la ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te ve nyi ma chi hk'e law, ngaˬ tiˉ k'o maˇ lawꞈ, yawˇ kaꞈ pawˇ ve, yawˇ kaꞈ pawˇ ve, teˇ geh pawˇ te k'o te g'a ve law k'oˆ ve, chi hk'e le ve pawˇ te puiˉ ve nyi ma teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ cawˬ la leh, shu yonˍ laˇ ve, shu taˍ uiˍ laˇ ve, shu yawˆ yan laˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, tanˇ ve luˬ ve te g'a ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9, 6 ka naˉ 19, 21 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, nawˬ ve mawˇ jeˬ cawˬ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ k'oˆ ve pa taw, tanˇ ve luˬ ve ga ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te-a ve chi G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve hpehꞈ leh G'uiˬsha geh gaˬ-e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aˇ lonˉ chi teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve pa taw, hpu tanˇ g'a keu ve, g'a tanˇ ve, g'a luˬ ve, chi ve oˇ ve awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ bawˬ ve nyi ma a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Maˇ te gaˇ gaˇ g'a te ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ g'a gaˇ leh te ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a tanˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ tanˬ leh a shu yawˇ ve awˬ to a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a chiˇ aꞈ leh g'a tanˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ taˍ leh, Liꞈ hpu hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo tanˇ ve luˬ ve maˇ paˇ k'o maˇ hpehꞈ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, tanˇ ve luˬ ve ga ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui g'a ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ.